Idol Ron Validor, tirahan baka ni karon be? Hala ka gitirahan, grabe. Followed by Klang Klang Abarabar, number 44, and Jam Sabura. Wow! Ayan na mga idol, this is Nubis Class final hit mga idol. Bakbakanay to the max. Poblasyon, Libuna Bukidnon, motocross competition. Ayan na, nangunguna Ron Validor. Woo! Werpa tayo. Wow! Laka Klang Klang Abarabar ikatulo. Woo! Pagkawerpa sa bakbakanay. Ron Validor gisundan ni number 44 Klang Klang Abarabar. Wow! Bakbakanay. Espektantino Balaso na yun. Wow! Allah! Bakbakanay. Grabing bakbakanay mga idol. Wow! Hala ka. Ron Validor versus Klang Klang Abarabar. Ikaapat sa Espektantino Balaso. Woo! Hala. Hala. Last 6 laps mga idol. Woo! Hala, Ron Validor nangunguna, followed by Klang Klang Abarabar. Hala, Espektantino Balaso. Hala. Bakbakanay. Ayan na si Boss Ron Validor mga idol. Followed by Klang Klang Abarabar, number 44, and si Jam Saburao, Espektantino Balaso, ikalima. Woo! Grabe, werpa kayo mga rider nato karon mga idol. Ale. Ron Validor mga idol. Hala ka dia. Ron Validor, the happy dad, the pride of Baungon Bukidnon versus Klang Klang Abarabar, number 44. Si Jam Saburao, Espektantino Balaso. Woo! Werpa tayo. Ron Validor. Si Klang Klang Abarabar, number 44, Jam Saburao, Espektantino Balaso. Werpa kayo mga idol. Woo! Grabe Ron Validor mga idol. Ale. Aleka. Woo! Grabe Ron Validor. Followed by Klang Klang Abarabar, number 44, Jam Saburao, Espektantino Balaso. Wow! Grabing lipad mga idol. Last 4 laps. Grabe ang ganda ng labanan. Ayan na si Boss Ron Validor. Wow! Followed by Klang Klang Abarabar, number 44, Jam Saburao, Espektantino Balaso. Woo! Grabe ka mga werpa kayo mga idol. Ang ato ang bakbakanay. Nubis Production. Grabe ka werpa mga idol. Hala. Ayan na si Idol Ron Validor, tirahan baka ni karon be? Hala ka gitirahan, grabe. Followed by Klang Klang Abarabar, number 44, and Jam Sabura. Wow! Grabe, werpa kayo atong mga rider mga idol.
Grabe kabakbakanay mga idol sa ating Novice Plus final hit mga idol. Ayan na si Idol Ron Balidor. Wow! Followed by Klang Klang Abarabar, number 44. Jam Saburao. And Espectantino Balaso. Woo! Ayan na si Ron Balidor mga idol. Wow! Grabe ang ganda ng labanan mga idol. Woo! Woo! Grabe kawerpa, Idol Ron Balidor, followed by Klang Klang Abarabar, number 44, and Jam Saburao. Woo! Ayan na si Idol Ron Balidor. Wow! Grabe kitiran. Klang Klang Abarabar, number 44, and Boss Jam Saburao. Woo! Grabe ang ganda ng labanan. Followed by Espectantino Balaso. Grabe, werpa kayo mga idol. Ayan na si Idol Ron Balidor mga idol. Wow, ang ganda ng labanan. Wow! Grabe, werpa kayo. Followed by Klang Klang Abarabar, number 44. Oh, grabe si Idol Ron Balidor mga idol. Klang Klang Abarabar, number 44. Jam Saburao. And Espectantino Balaso. Woo! Grabe, werpa kayo mga idol. Ayan na. Ayan na mga idol. Ron Balidor. Wow. Klang Klang Abarabar, number 44. Ayan na. White flag is up mga idol. Woo. Jam Saburao. Espectantino Balaso. Wow. Ganda. Grabe si Boss Espectantino Balaso mga idol. Ayan na. Last and final round mga idol. Ayan na si Boss Agalon Ron Balidor. Wow. Followed by Klang Klang Abarabar, number 44, and Jam Saburao. Espectantino Balaso. Woo! Werpa kayo. Ayan na si Idol Ron Balidor. Ayan na, last and final round. Ayan na, checkered flag for Idol Ron Balidor. Woo! Grabe ka werpa mga idol. Woo! Nindot kay nga bakbakanay. Woo! Congrats, congrats. Jam Saburao. Woo! And Espectantino Balaso. Alright, congrats.